Gouverneur de la Rosée, chapitre 1. Gouverneur de la Rosée, chapitre 1. Une chaleur l'envahit, une langueur heureuse. Elle se presse à longues enjambées, les bras balancés. Ses hanches roulent avec une merveilleuse douceur. Elle sourit. Au-dessus des baillarons flottent des haillons de fumée. Dans les clairières, les charbonniers déblaient les terres sous lesquelles le bois vert a brûlé à feu patient. Un arbre, c'est fait pour vivre en paix dans la couleur du jour et l'amitié du soleil, du vent, de la pluie. Ses racines s'enfoncent dans la fermentation grasse de la terre, aspirant les sucs élémentaires, les jus fortifiants. Il semble toujours perdu dans un rêve tranquille. L'obscure montée de la sève le fait gémir dans les chaudes après-midi. C'est un être vivant qui connaît la course des nuages et presse les orages, parce qu'il est plein de nids d'oiseaux. Estinval essuie du revers de la main ses yeux rougis. De l'arbre mutilé, il ne reste que le squelette calciné des branchages épars dans la cendre. Une charge de charbon que sa femme ira vendre au bord de la croix des bouquets. Dommage qu'il ne puisse répondre à l'invitation du champ. La fumée lui a desséché la gorge. Sa bouche est amère comme s'il avait ruminé une pâte de papier. Pour certain que ça lui ferait du bien. Une boisson à la cannelle. Non, à l'anis. C'est plus rafraîchissant. Une longue goulée d'alcool jusqu'au fin fond de l'estomac. Hosanna, chère, il dirait. Elle connaît sa faiblesse et en riant lui offrirait la mesure de 3 doigts en éventail. Il crache épais et se remet à fourgonner le tas de terre mêlé de cendres. Vers les 11 heures, le message du convite s'affaiblissait. Ce n'était plus le bloc massif des voix soutenant l'effort des hommes. Le chant hésitait, s'élevait sans force, les ailes rognées. Il reprenait parfois, troué de silence, avec une vigueur décroissante. Le tambour bégayait encore un peu, mais il n'avait plus son appel jovial. Quant à l'aube, le simidor le martelait avec une savante autorité. Ce n'était pas seulement le besoin de repos, la roue devenant de plus en plus lourde à manier, le joug de la fatigue sur la nuque raide, l'échauffement du soleil, c'est que le travail finissait. Pourtant, on s'était à peine arrêté, le temps d'avaler une gorgée de tafia, de se détendre les reins. Dans le corps, c'est ce qu'il y a de plus récalcitrant, les reins. Mais ces habitants des mornes et des plaines, les bourgeois de la ville ont beau les appeler par dérision nègres pieds-à-terre, nègres va-nu-pieds, nègres orteils, trop pauvres qu'ils étaient pour s'acheter des souliers. Tant pis et la merde pour eux, parce que, question de courage au travail, nous sommes sans reproche. Et soyez comptés, nos grands pieds de travailleurs de la terre, on vous les foutra un jour dans le cul, salauds. Ils avaient accompli une rude besogne, racler, nettoyer la face hirsute du champ. La mauvaise broussaille jonchait le sol. Beaubrun et ses garçons la rassembleraient pour y mettre le feu. Ce qui avait été herbe inutile, piquant, allié, enchevêtré de lianes courantes, retomberait en cendres fertilisantes
dans la terre remuée. Il avait son plein contentement, Beaubrun. Merci, voisin, qu'il répétait Beaubrun. À votre service, voisin, nous répondions nous autres. Mais à la hâte, on n'avait plus de temps pour les politesses. Le manger attendait. Et quel manger! Quel mangeaille! Rosanna n'était pas une négresse chiche. C'était justice de le reconnaître. Tous ceux qui, par dépit, avaient dit des méchancetés sur son compte, parce que c'était une femme toute bonne qu'il ne fallait pas essayer de dérespecter. Une bougresse avec qui on ne pouvait pas bêtiser, faisait leur mea culpa. C'est que, dès le détour du chemin, une odeur venait à leur rencontre, les saluait positivement, les enveloppait, les pénétrait, leur ouvrait dans l'estomac le creux agréable du grand goût. Et le simidor Antoine, qui pas plus tard que l'avant-veille avait reçu de Rosanna, lorsqu'il lui avait lancé une plaisanterie canaille, des détails d'une précision étonnante sur les débordements de sa propre mère, humant à larges narines la fumée des viandes, soupira avec une conviction solennelle. Beaubrun, mon cher, votre madame est une bénédiction. Dans les chaudrons, les casseroles, les écueils, s'empilait le griot de cochon pimenté à l'emporte-bouche, le maïs moulu à la morue, et si tu voulais du riz, il y en avait aussi. Du riz soleil, avec des pois rouges étoffés de petits salés, et des bananes, des patates, des ignames en gaspillage. Bien-aimé fait quelques pas et il est au bord de la grande route. Il s'appuie contre les lattes entrecroisées de la barrière. De l'autre côté, c'est le même découragement. La poussière s'élève, tournoie en tourbillon épais et s'abat sur les chandeliers. L'herbe mauvaise et espacée, rongée à ras du sol comme une pelade. Autrefois, en cette saison, dès le matin, le ciel se mettait à la grisaille. Les nuages s'assemblaient, gonflés de pluie, pas une grosse pluie, non, tout juste quand les nuages crevaient comme des sacs trop pleins, une petite farinade, mais persistante, avec quelques éclaircies de soleil. Elle ne suffisait pas à gorger la terre, mais elle la rafraîchissait, la préparait pour les grandes ondées. Elle lustrait les jeunes pousses du maïs et du petit mil, le vent et la lumière aidant. Les branches du campéché décochaient à tout instant une volée d'ortolans. Et à l'Angélus, les pintades sauvages venaient boire frileusement le long des flaques à la lisière du chemin. Et si on les effarouchait, s'envolaient lourdement, tout engourdis et englués de pluie. Puis le temps commençait à changer. Vers midi, une chaleur grasse enveloppait les champs et les arbres accablés. Une fine vapeur dansait et vibrait comme un essaim dans le silence que seul troublait le stridulement acide des criquets. Le ciel se décomposait en boursouflures livides qui fonçaient vers le plus tard et se mouvaient pesamment au-dessus des mornes, parcourus d'éclairs et de grondements sourdement répercutés. Le soleil ne paraissait dans les rares décousures des nuages que comme un rayonnement lointain, d'une pâleur plombée et qui blessait le regard. Au fond de l'horizon montait tout à coup une rumeur confuse et grossissante, un souffle énorme et rageur. Les habitants attardés aux champs pressaient le pas,
la houe sur l'épaule. Les arbres ployaient soudain. Un rideau de pluie accourait, violemment agité dans l'aboiement ininterrompu de l'orage. La pluie était déjà là. D'abord quelques gouttes chaudes et précipitées, puis, percé d'éclairs, le ciel noir s'ouvrait pour l'averse, l'avalanche, l'avalanche torrentielle. Bien-aimé, sur l'étroite galerie fermée par une balustrade ajourée et protégée par l'avancée du toit de chaume, contemplait sa terre, sa bonne terre, ses plantes ruisselantes, ses arbres balancés dans le champ de la pluie et du vent. La récolte serait bonne. Il avait peiné au soleil à longueur de journée. Cette pluie, c'était sa récompense. Il la regardait avec amitié, tombée en filets serrés. Il l'écoutait clapoter sur sa dalle de pierre devant la tonnelle. Tant et tant de maïs, tant de pois Congo, le cochon engraissé. Cela ferait une nouvelle vareuse. Une chemise et peut-être le poulain B de voisin Jean-Jacques s'il voulait rabattre sur le prix. Il avait oublié Délira. Chauffez le café, ma femme, dit-il. Oui, lui achèterait aussi une robe et un madras. Il bourra sa courte pipe d'argile. Voilà ce que c'était de vivre en bon ménage avec la terre. Mais tout ça, c'était le passé. Il n'en restait qu'un goût amer. On était déjà mort dans cette poussière, cette cendre tiède qui recouvrait ce qui autrefois avait été la vie. Oh, pas une vie facile. Pour ça, non. Mais on avait bon courage. Et après s'être gourmé avec la terre, après qu'on l'avait ouverte, tournée et retournée, mouillée de sueur, ensemencée comme une femelle, venait la satisfaction, les plantes et les fruits et tous les épis.